Hello, hello, hello. Kipan ni le guai, zingpha hiam? Tuni na zingvai le na khualzinna, na masuan na ban lamphei a tawn om ding, lamto a pai om ding, lamsuk a pai om ding, khuavak sung a pai om ding, khuamial sung a pai om ding. Tua munah Kha Siangtho mei na det kul ding hi. Topa ziatlam khut na kimakaihsak kul ding hi. Jesu mah na mitsuan kul ding hi. Jesu mah khut na let kul ding hi tu zingsangin. Tuni Topa aw, na ziatlam khut hong len in, na thu tawh kei lam hong lak in, na kammal tawh kei hong hilh in, ci-in ah tha i lak kul ding hi. Tuni na khualzinna munah lam haksa in thum in tau in na om kha hiam? I pai nading phual tung nai lo hi hang. I ngimna tung nai lo hi hang. I Pa kiang tung nai lo hi hang. I Pa kiang i tun ma in ah tuni Kha Siangtho makaihna kitangsam hi hang. Kha Siangtho lamlahna kitangsam hi hang. Zingsang nai 7 simin devotion, kha an kiallap ne ding hi hang. Tuni nang lam hong hilh ding pen Jesu hi. A kammal hi, a Kha Siangtho hi, a singlamteh hi, a itna hi. Tua teng limtakin mitsuanin Topa khut lenin i lungsimte i piak kul hi. I khate i piak kul hi. I hanciam theihnate tawh amah i zuih kul hi. Mihing sep theih pen Topa hong zui ning, Topa ka hih theih zahin sem ning cih pen mihing i sep theih tua hi. Tua lo khempeuh i Pasian, i Topa in zawhpih ding hi. Ute naute, tuni Topa lamhilhna, Topa makaihna a thak a thakin nang tungah hong tung ta hen. Topa hehpihna tamveipi i san khit banah, tamveipi mah a hehpihna vangliatna in hong makaih a, tun zong thathak hong guan lai ding, tun zong thathak hong dim lai ding i Topa hi. Halleluiah. I damkim tek hiam? Zingthawh a nuam hiam? Ei, Topan thupha hong pia ta hen, lungdam hi. Amen. Lungdam ei, tuni zingsang in ah Pasian kammal sungah lut pah ni in ah, minute 15, minute 20 sung Pasian kammal kha an ne ni. Ute naute, zingsang na thawh simin bang sem bang bawl ding a, ka zing an ding bang hiam? Tayisa bang a lim pen ne ding ka hiam? Ci-in na ngaihsut zahin na kha an ding kiallap ne in. Tuni na kha an ding kiallap ding in ah, kei tawh a kibangin Pasian hong piak kammal lungngai khawmin, sim khawmin, lungngai khawmin, ne khawm ni. Kha an hisak ni. Thahatna a piangsak, Pasian lungdamna a piangsak an hisak ni, ci-in ah kong zawn nuam hi. Zogam, Kawlzang, Kawlgam, leitung mun tuamtuam khempeuh Zomi, ka Zomipihte Jesu min tawh kong khutlet hi. Topan thupha hong pia ta hen, Topan thupha hong pia ta hen. Tu zingsang i thulu ding, Topa hong it ding hanciam kei inla, amah lungdamsak ding hanciam in. Tu zingsang i thulu ding, Topa hong it ding hanciam kei inla, amah lungdamsak ding hanciam in. I thulu ding tua hi. Tua le Lai Siangtho tang khat sim ding, tang thum khawng sim ding hi hang. Rom 12, a neu tang 1 pan tang 2, tang 3, a thulu ah hingtanga kipiakna ci. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih khin ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak a, bangte a kicing ahi hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal Topa Pasian in tu zingsang kha an thahat nading le nuntakna thak gah tampi i gah nading hong suaksak ta hen. Khai le ute naute, tu zingsang in ah i thulu pen Topa hong it ding hanciam kei inla, Pasian lungdamsak ding hanciam in. Paul laikhak Rom 12 a neu tang 1, tang 2, tang 3 lungngai kawmin thu tomcik khat gen ding hi hang. I Lai Siangtho simin, ute naute aw, i Topa Pasian in tamveipi tak hong itin hong hehpih khin. Amen. Na piangthak a, na piangthak kei zong Topan hong it khin. Pasian hong it ding peuhmah hanciam nading khat zong om lo. Jesu in hong it nading hanciam nading khat zong om lo. Hong it khin. Hong hehpih khin. A piangthak khinsa a, a bah zel, a gim, a puk zelte zong hong hehpihpih lai. A piangthak nai lo a, a awlmawh lote zong tuni dong itna tawh hong ngak, hong hehpihpih lai. Tamveipi hong hehpih khin. A man khat. Tua ahih manin, a nihna ah na lungsimte uh kikhelin Pasian kipuahphasak un ci leuleu. Na pianthak nai kei le zong kikhel hun ta hi. Kipuahphasak ta in, Lai Siangtho kipuahphasak in, Kha Siangtho kipuahphasak in. Nang mahmah zong kipuah nopna lungsim nei in, kikhel nopna lungsim nei in. A piangthak khinsa na hi a leh zong, Pasian hong it ding cih bekbek tawh tutu nawn kei, hong it khin. Hong it khin. Hong hehpihpih khin. Kikhel sawm in. Pasian itna za khin, gupkhiatna, Topa Jesu itna a za khin, a piangthak, pianthak nading a za khin mi na hih leh zong, Pasian hong it ding ciang, Jesu hong itna ciang tawh tutu nawn kei inla, kikhel sawm in. Jesu kipuahphasak in. A Kha Siangtho kipuahphasak in. Jesu hong sepsaknate en in, singlamteh en in kipuahphat sawm ta in. Halleluiah. Tua hileh kipuahphat sawm lungtang nei lecin, tua kipuahphat sawm, kikhel sawm nopna, kha gam sungah gah nopna, limcin nopna na neih leh mihing i lungsim kikhelna hong suak in, mihing sep theih ciang hanciam ding pawlkhat na lungtang sungah hong kiguang ding hi. Tua hileh Pasian in a sia bang hi a, a hoih bang hi a ci-in na khentel thei ding uh a, Topa na lungkimsak, na lungdamsak ding uh hi, ci pah hi. Halleluiah. Tua thu tawh kisai-in khalam nuntakna kal guk khawng a tomcikin gen samsam ding hi hang. Khalam nuntakna ah Pasian lungdam nadingin na lungsimte uh kipuahphasak un cih takteh, a piangthak tawh a piangthak lo tawh in hih Lai Siangtho tha ngah mahmah in, amen, halleluiah ci hi hang. Tua leh piangthak khinsate ding zong hoih, piangthak nai lote ding zong hoih. Tua leh a tamzaw Pasian tanu tapa a kinei i hih leh, i nuntakna sungah Pasian lungdamsak ding maw, hong it ding hanciam zaw ding? Lungngai. Pasian hong it ding peuhmah nang hanciam kul lo. Pasian aw hong it in ci-a an zong tantan kul lo. Pasian aw hong it in ci-a thu thumthum a kul hi lo. Na thum theih ma, na awlmawh theih ma, na gilloh lai, na leh panpan, na dodo laitak nangawn ah hong it khin hi zaw Pasian in. Hong hehpihpih khin hi zaw. Tua ahih manin tua itna a za khinte, tua hehpihna a lot ngah khinte, siate bang a hilhcian nuam keite hi mawk i hih leh tuni Pasian itna le hehpihna limtakin a za khin nang le kei in Pasian hong it ding, Jesu Khrist in hong it semsem ding hanciam, hanciam sawm kenla lungdamsak ding tuni kisin in. Tua pen na kisinna, na hanciamna pen lungsim kikhelna hi. Pasian deihna na kanna hi. Pasian lungtang na muh, Pasian na lungkimsak, na lungdamsak, i lungdamsak nading hi. Halleluiah. Tua ahih manin Kha gam sungah tun kal guk en pak leng, mi pawlkhat Kha gam sungah piangthakin Pasian itna sungah ka nungta hi ci napi, a dahhuai khatah Kha gam sungah lut nai lopi na hi thei. Piangthak taktak nai lopi na hi thei. Tuate bel sorry. Pasian itna le hehpihna na zak, tamveipi na zak hang, na pianthak kei le Kha gam nuntakna ah khuazing pan khuavak a kiteikhia nai lo. Piangthak i cihte pen koi pan hong kipan hiam cih leh Johan a lian 3 a neu tang 5, tang 6, tang 7 a simsuk lehang, Kha sung pana a suak mite Kha mi hi bek a ci ahih manin, tua Kha mi i cihte in Kha Siangtho ngah, Kha sungah nuntak kipan hi bekin hinna khat ngah hi a, tua pen naungek kici. Topa in telsiamsak ta hen. Kha sungah naungekin suakta na hi a, na kha si lai ahi a, tua pen ettel cian ding kisam ding hi. Kha thu na gengen mawk hang, Pasian itna thu na gengen mawk hang, hehpihna thu na gengen mawk hang, na kha a si lai ahi mel kithei lo. Na piangthak taktak hiam? Tua hi zaw hi. Foundation man, dinmun man na ngahna hiam? Mi pawlkhatte piangthak nai ta kei leh, Farisai mite mah banga, Sadusi mite mah banga, Pasian thu, lungdamna gospel thu, Kha Siangtho thu, thukham thu khawng hilh cian mawk uh ahi ve. Tua piahtana hi. Amau pen Pasian it ding hanciam uh. Kha Siangtho gah nuntakna pen kha nei lopi a gah sawm uh, tua piahtana hi i gen nop. Tua le tun Kha gam sungah naungekin bang hunin suak na hiam? Tua pen na pianthak ni ding hi. Kha sungah a suak mite Kha mi ahi hi. Kha mi i cihte pen ute naute, thakhat thu in zaza gah pah lo. Ka gen ngei zel thu a gen nuam hi. Naungek pan kipan. Kal khatna naungek. Naungek i cih in nawi zu ne hi. Nawi a duh simin kap hi. Bangmah sem thei nai lo hi. Gah cih thadah bangmah sem thei nai lo hi. A nek bek si hi. Nawi a duh simin kap hi. Naungek panin bang tawmkhat a sen hong kah tohte bang ci ding? Mucu a sen, naupang. Naungek panin naupang. Mucu a sen. Tai belbel, tuk thei lai. Tai belbel, nuamin nui vat thei, kap vat thei lai. Naungek a sen, mucu a sen, naupang, naupang a sen. A thumna, na khempeuh, lampai kisin, tai kisin, bawlung suih kisin, lam kisin, lasak kisin, thugen kisin, kisin i cih peuhmah siam om lo. Kisin i cih peuhmah gah pha cih bang om nai lo ute naute. Kha gam sungah tua bang a sensen a om hi. Hih thu i gente bang i telsak nuam hiam cih leh, mi pawlkhat ten na pianthak leh zaza Kha Siangtho gah, Galati a lian 19, a neu 22 pan full taka a gah pah dinga bulh phei ziau. Tua pen manlang lua. A gah namte hi bekin thakhat thu a gah pah lo ahi lam i tel phot kul. Pawlkhat ten deihsak lua in na pianthak leh gah pah ding. Ci mawk ahi. Na pianthak, pianthak dinmun ah na om hang, a piangthak nai lo mi pawlkhat om lai, a tuh pawlkhat om lai. A pianthak hang naungek banga kiom phot, nawizu ne na ci pah hi ve. Naupang bang hi lai. Nuam thei, heh thei, nuak thei lai. Tua ciangin na khempeuh a kisin, kisinna i cih pen hun tampi lak lai a kul. Tu laitakin thu-upna sungah, Pasian nasepna sungah a diakdiakin ei Pasian nasemte, evangelist-te zong a taktakin awng ngeingai hi a, a kisin tam mahmah lai hi. Aw, pastor-te zong, pastor i hih zenzen hang, kei qualify ing peuh ci mawkmawk kei in, leitung mite muhna a qualify, na sangah a qualify hi bekin, a dangdangah, kha gam sungah upna ah khamuanna na qualify lohna tam mahmah. Tua ahih manin leitung qualify-na le kha gam qualify-na i cihte kibang thei lo. Tua ahih manin na pilna le na qualify-na pen zaza om phial zongin, upna lam le kha gam sungah naupang a bang lai zong mi tampi tak om ding. Tua pen kibang thei lo. Tua ahih manin naungek a suak, naupang kisin to, na khempeuh kisin. Tua ciangin na khempeuh i kisin khit nungah Paulu i gen, Paulu in zong tua bangah hong hilh toto ahi ve. Naungek dinmun, naupang dinmun, na khempeuh kisin, lampai in kisin, na khempeuh kisin. Tua cianga tai, tai kidemna ah tai ta. Kha gamah, kha gamah kipan a tai kidemna tai ta. Tua tai kidemna, na khempeuh demnopna, kha gam sung pana dem, dawimangpa thuneihna, dawimangpa tawh kidemna ah tai ta. Paulu in bel kei nisimin tai kidemna ka tai a, a kung dong ka tai hi ci den. A hiang eite pen a kung dong tai loin dem napi hangin bah pahpah, khawl pahpah, dem zo lo den. Nang le kei tua bang hi a, na dem zawh lohteh a lel hi pah lian ahi ve. A gah zo lo hi mawk lai ding hi ve. Tua munah bang mitsuan ding, i Topa hong hehpihna, i Topa hong itna, a vangliatna mitsuan gige ding. Kha Siangtho tha mah tawh tha la ding. Tua hileh a kung dong taisuak zo ding. Tua hileh pantai ngimna dong taisuak zo ding. Tua hileh gah tampi, gah toto, gah pha toto ding hi pan. Tua ahih manin kideihsak lua liangin, ei siate pawlkhat inah, thu-um mi pawlkhat inah, piangthak i hih leh zaza gah pha pah ding, dem ding, tai nading om hi. Mawk tai hi lo, mawk tup hi lo, mawk gen hi lo, mawk sep hi loin a kung tun dong, tua pen gahkhiatna a gen. Ute naute, tua teng i ngaihsut ciang, Kha Siang i tawp nadingin, Kha Siangtho nei cih pen mithak nam hi a, pianthakna. Tua pianthakna pen Pasian hong itna le hong hehpihna hangin hanciam kul lo, up ding, san ding, lungsim kikhel ding. Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna, um ding, sang ding, i lungsim, i mawhna, i khelhnate kisik ding. Tua pen kikhelna taktak ahih nak leh hehpihna tam veipi hong hehpih khin ta. Ahi zong tun tua hehpihna, maisakna ngah a Kha Siangtho hong kipiate pen tua Pasian it ding hanciamciam nawn lo dingin, Topa, kei nong it na tapa na tanu hi ing, tun nang nisimin kong lungdamsak semsem nuam hi, ci a, Pasian lungdam nading bangteng hiam, bangteng hoih hiam, hoih lo hiam cih lungngai to peuh lecin, naupang na hih laitakin zong Pasian lungdamsak nading mu to ding. Naungek, naupang, kisin, tai kidem, a kung na tun dong, gah toto, gah toto ding. Tua bang dan hi. Thakhat thu a piangthak nang liat gah pah cih luanluan zong, tom lua. Maw, tua pen i thugen dan khat le i ngaihsut dan khat pen a kikala i kalsuan zia ding tampi tak pen tu nai lo khekhuanga thu ngaihsun kha thei, gen kha thei, hilh kha thei hi hang. A hilh penpen, a gen penpente zong tuni gah pah loin naungek ahi lai kitam mahmah hi. Naupang ahi lai kitam mahmah hi. A kisinsin lai tam mahmah hi hang. Kidemna sungah lut tei napi-in, aina, taina sungah lut tei napi-in a kung tung lo tam mahmah lai hi hang. Tua leh Paulu i cih mah bangin a mawk tuptup ka hi kei a, a mawk tai ka hi kei a, a kung lam zuanin a kung ka tung hi i cih ding pen tua pen a gah pha mahmah nuntakna hi ding hi. Cih tuni tomno khat tha i kipia nuam hi. Kha gam nuntakna hi ute naute tuni i kipat zia ding le i kilam zia ding a gen hi hang. Tua kha gam sungah tua bang khan yu cet, tua bang upna sanna, tua tawh nong kithawi nak leh tuni na pumpi in Kha Siangtho gahte pen na gah phah ziaizuai pah kei zongin gah to limci to semsem ding, tang semsem ding, gah hoih gah semsem ding. Tua pen a taktakin mihing lungtang i hanciam ding zong om a, ahi zong mihing lungtang i hanciam theih nading pen itna le hehpihna pan limtak na foundation man dingin, tua itna le hehpihna sung pan kikhel Kha Siangtho nei taktak mi na hih nak leh tua Kha Siangtho nei mite pen Kha Siangtho naungek banga suak panin gah pah zai cih bang om thei lo ahih takteh naungek pan kipan mucu lampai kisin, na khempeuh kisin, taidan kisin, kidemdan kisin, kungtun dong, kungtun theih nading kisin cihte pen gah toh semsem nading hi. Pasian hong it ding hanciam nawn kenla, Pasian lungdamsak ding hanciam theihna pen ci le sa hanciamna hi nawn loin Kha Siangtho makaihna tawh ahi dingin a kigen nuam ihi hi. Topa Pasian in hong telsiamsak ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, na comment sak vo, na share sak vo. Amen.